Hi guys, welcome back to my Rongchitim Official YouTube channel. Ahin pen kadokave aphan neli pini labangso vlogs kopisi nangpaklang ma tangte hedi ilitum pini Diphu arongsopi along non MLA kilik mate bangphu kangvai along kachepatedun abangphu bangphi atum alanglitum pini ke nomination file mate alanglitum pini dak Diphu along. Sitame labangso along ilitum kacharlidun nang mate neli nangpaklang ponji labangso vlogs along kopima tangte hedi alanglitum non bangphu kangvai mate MLA kilik along kachepatedunji atum alanglitum isi ahem along isi aroom along alangtum chetongpet pen alanglitum chingki chethan labangso vlogs nangpaklang ponji. Lapen neli labangso avlogs along neli isi choningri ingtung, ilitum lo political alam pen rong rup chedam-i nangne chevang-i nangne labang charli nangne lapen chipu-i ton nangne lapen rong isi rup isi ilitum charvo-i nangne chipu-i nangne ilitum komat ma aphan ma ning angsam komat aphan ma ning kedok vote abang ajong heta pi-ik nangji pu ipak ke lasi nanglitum ning angsam pen le pi-ik non. Kadokave aphanta lapen alanglitum avlogs le non ilitum lang pon-ik thu nang. Neli nangpaklang ponji abang lalo. To tangte lang-ik nang lapen neli YouTube channel Rongchitim Official YouTube channel aphan hedi please pen like, share, comment, subscribe abang pipo pusi ning thelo. Neli Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat aphan sitame choningrilo neli Rongchitim Official YouTube channel hui pen sitame to tangte lang-ik nang. Sanjeev Teron zindabad! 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 J I Kathar zindabad! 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 India Alliance zindabad! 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 People's Struggle zindabad! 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 Congress Party zindabad! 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 J I Kathar zindabad! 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 J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Congress Party zindabad! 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 Ratan Dikhi zindabad! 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 Bikram Hanse zindabad! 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 Sanjeev Teron zindabad! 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 People's Alliance zindabad! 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 Gaurav Gogoi zindabad! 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 Rahul Gandhi zindabad! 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 Priyanka Gandhi zindabad! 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 INLD, INLD. Robindro ta phai. Robindro ta ko. Robindro. Pa Diphu. Ta kumai sing so. নতুন দা, এইফালে চাই দিয়ক এবাৰ, এইটো ফটোটো থৈ দিওঁ। এইটো healthy politics. Healthy politics. Politics সেইটো তেনেকুৱাই। ৰাইজে চব আগতে একেলগে কৰাই মানুহ আছে। তেখেতে বাহিৰে। আমাৰ কেইবাৰ হাৰিছে, সমষ্টি হিচাপে কেইবাৰ। সোমোৱা নাই ন? সোমালে ক'ত? মইতো খালি পুৰণা কংগ্ৰেছ আৰু নতুন কংগ্ৰেছ এইটোৱে হ'ব।